Jej Romale! O Mladeno Mošnje kerela selami pe romnjike, pe čhavenge, tajleske, braleske, o Marko tari Barilakavica. Този поздрав е специјално направен од Младен Шампиона! И неговото семејство специјално. За Марко Бухалка и за лески фамилија, за најдобрите Велакавица, за Џамбаза! Moničik Production! Avela kaj Agili, taro Mladen Bartera i Talo. Lesko semejstvo, za leske romnjake i za leski familija. Od Lakavica pozdrav kerava me saste, amalenge tare Sasti, oblast Botevgrad, o Mladene, o tarikati, kaj si lesko srce si batbano. Romale mi familija, maštaren tumare moste. Isi man but bari familija, ka kabarav tume. Vali garmina Mlade, Oreni, Marko, Pakim, Barvi, jeftino kupuva, jeftino prodava. Viknelo se severna i južna Balgarija. Leksi si barvalo od Marko, Oliver, Andi, Lakavica. Jeftino le, jeftino biknelo vsihko sam. Postiginal sam, se izdignal sam. Ima zena kašta polna i najkrasivite deca. Za Marko, Ivan i Cveti. Vali garmina Mladen, Džambaza, Pakmo, Barvi, 24/7 ženi, jeftino kupuva, jeftino prodava. Viknelo se severna i južna Balgarija. O Marko i ti šunen so vakerava. Aun te prubuvin tumen sreću mande, dušmaja ni to sen pe na pare, ni to pa monivo, o bare dumo, kako pare vile što. Vali garmina Mlade, Mladen Džambaza, Pakmo, Barvi, 24/7 ženi, jeftino kupuva, jeftino prodava, viknelo se severna i južna Balgarija. Me šunen o najbaro Marko, šampiona. So penava me amalenge, mo vilo ka dav manuše, mudarav me a Mladene, nikoga naj te predaviv, tumen ni samo da vi kaža, četiri fona si. Od tukna tatak, ševdi.